Demikian manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan jin gambaran ciptaannya diceritakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan supaya manusia dan jin sadar, semua ini diciptakan oleh Allah untuk manusia dan jin bertafakur mengenal kebesarannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ كَالْفَخَّارِ وَخَلَقَ الْجَانَّ مِنْ مَارِجٍ مِنْ نَارٍ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ رَبُّ الْمَشْرِقَيْنِ وَرَبُّ الْمَغْرِبَيْنِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ بَيْنَهُمَا بَرْزَخٌ لَا يَبْغِيَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ يَخْرُجُ مِنْهُمَا اللُّؤْلُؤُ وَالْمَرْجَانُ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Difirmankan oleh Allah, Aku ciptakan manusia daripada tanah, Aku ciptakan jin daripada api. Lalu atas dasar apa jin dan manusia ini mendustakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan nikmat yang Allah tampakkan? Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan semua yang di timur dan juga di barat. Tuhan yang menciptakan air yang antara dua air tidak boleh bertemu, antara air lautan dengan air sungai. Dengan dasar apa mereka mendustakan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ciptaannya nampak jelas? Keluar daripada dalam air permata. Siapa yang letak permata di dalam itu? Adakah kedai emas yang letakkan permata di dalam sungai? Wallahi kalau nak masuk dalam itu untuk cari permata bukanlah mudah, untuk nak mengambilnya perlu alat dan macam-macam. Siapa yang letakkan permata di dalam dasar laut? Diletakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian Allah mencabar kepada manusia, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Dengan apa lagi kamu wahai jin dan manusia mendustakan nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berikan? Demikian Allah menyampaikan misinya jin dan manusia, fabi ayyi ala'i rabbikuma. Dengan apa lagi nikmat Allah wahai jin dan manusia kamu mendustakannya? Jin dan manusia diajak berbicara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab yang demikian, manusia dicipta oleh Allah untuk bertafakkur ke atas segala ciptaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan. Afdhalul ibadah ibadatut tafakkur. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, sebaik-baik ibadah itu adalah ibadah bertafakkur, menggunakan akal fikiran. Untuk apa menggunakan akal fikiran kalau bukan untuk mengenali kepada Allah melalui tafakkur akan ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diingatkan oleh baginda Rasulullah di dalam hadisnya ketika mengomentari tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjelaskan tentang tafakkur, Nabi mengatakan, wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Celaka orang yang baca ayat-ayat ini kalau tidak menggunakan akalnya untuk bertafakkur. Ayatnya dibaca, Qur'annya dibaca, tafakkurnya tidak ada, tadabburnya tidak ada, usaha untuk memahaminya tidak ada. Wailun liman qara'aha. Celaka kepada yang baca. Al-Quran bukan untuk dibaca sahaja, walaupun membacanya membawa diberi pahala. Tapi yang utama pada Quran tafakkurnya, muhasabahnya, pelaksanaannya. Malam-malam Nabi SAW qiyamul lail. Siti Aisyah ditanya ya Rasulullah kepada oleh sahabat, wahai ummul mukminin, apakah perkara yang paling menakjubkan kamu lihat daripada Rasulullah? Kata Siti Aisyah sambil menangis karena setelah wafatnya Rasulullah, sambil menangis mengatakan, apa yang tak menakjubkan pada Rasulullah? Semuanya menakjubkan. Tetapi satu masa ketika saya bersama dengan beliau di waktu malam, beliau bangun untuk qiyamul lail, lalu beliau menangis dan keluar daripada rumahnya untuk mengimamkan salat subuh dalam keadaan kesan tangisan masih ada di wajahnya. Lalu Bilal bertanya, ya Rasulullah, atabki? Wahai Rasulullah, engkau menangis? Kata baginda Rasulullah, kaifa la abki wa qad unzilat ilayya al-bariha ayat wailun liman qara'aha wa lam tafakkar fiha. Bagaimana saya tak menangis? Semalam Allah menurunkan ayat-ayatnya kepada saya. Celaka orang yang baca kalau tidak bertafakkur. Apakah ayat itu?
10 ayat akhir surat Ali Imran yang dijadikan kebiasaan oleh Nabi. Mula daripada turunnya ayat itu, setiap bangun daripada tidur akan dibaca ayat tersebut. Allah berfirman, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkarun fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzaban nar, sampai akhir ayat yang ke-10. Allah berfirman pada ayat ini mengajak agar supaya kita bertafakkur. Sesungguhnya dalam ciptaan langit dan bumi, perubahan siang dan juga malam, ada tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal. Mana-mana orang menggunakan akalnya, kalau tidak membawa kenal kepada Allah, tidak sempurna menggunakan akal. Karena akal dicipta oleh Allah untuk kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak lain dan tidak bukan demikian. Akan tetapi bila menggunakan akal bukan pada tempatnya, nanti di akhirat dia akan mengatakan wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Andailah kita di dunia mendengar dan kita berakal, wallahi di dunia mungkin genius, mungkin di dunia dia mendapatkan Nobel, mungkin di dunia dia mendapatkan kedudukan masyarakat yang tinggi. Tapi kalau tidak kenal kepada Allah, nanti di akhirat dia mengandaikan di dunia punya akal. Karena ketika berakal di dunia dengan ilmunya tidak membawa kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, akan menyesal nanti di akhirat. Oleh sebab yang demikian kata Nabi, celaka orang yang baca kalau tidak bertafakkur tentang ayat-ayat tersebut. Kata baginda Rasulullah tentang orang yang berakal itu adalah orang yang ingat kepada Allah ketika berdiri, duduk dan juga berbaring, serta bertafakkur tentang ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Rabbana ma khalaqta hadza batilan. Wahai Allah, Engkau tidak ciptakan semua ini dalam keadaan batil, dalam keadaan sia-sia. Kita bergerak melihat hari-hari angin berhembus. Kita hari-hari tarik oksigen dan mengeluarkan dalam pernafasan kita. Pernahkah kita bertafakkur daripada mana datangnya oksigen lalu kita boleh menghirup? Tidakkah kita satu hari risau ketika naik kapal terbang, kemudian diberitahu kalau kita akan melalui ruang hampa udara, nanti akan keluar dia punya corong itu kan untuk kita pakai. Ya salam, di bumi kita tidak bayar daripada oksigen. Naik pesawat terbang kita akan diberitahu kena gunakan alat untuk bernafas bila berlaku sesuatu. Subhanallah. Oleh sebab yang demikian, menggunakan akal fikiran bertafakkur akan membawa kita dekat dan kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab yang demikian, perlunya jin dan juga manusia untuk bertafakkur dengan akal yang diberi oleh Allah untuk kenal kepada Allah, untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.